Sim lub ko las, lub ko phim koj them. Tso phooj ywg saib koj pliag na. Tau. Yuav lawm. Yuav lawm, yuav tsis txog koj lawm. Xya tus ntiv tes. Yuav lawm. Tus neeg quaj tawm twb 100 txheeb na, twb sim no es muaj pheej yig tsab tsuas tsab tij tsab zuj zus, muaj cuag xam heev cuag mus tsev xwb las. Yuav kiag cev koj mas. Yuav lawm, muaj pheej yig them li. Yuav kuv yawm yij yuav tom koj ne. Kuv tso kom saib. Ok. Yuav tsis no los pas. Haib tshaj plaws li. Ok. Yog kawg yuav tsev no los tau kawg. Ne. Kuv tab hnov ib tug lam nyiaj pob lawm, nws cov no yog cov qhwv no yog dai nyiaj, dai cov nyuam nyiaj khuv khuv zoo zoo es xib xab rau nyuam qhuav lub quas no. Nws daim tiab yog cov kwv tij. Yuav lawm, kuv cov koj haib them os. Yuav los pas. Yuav lawm. Yuav lawm, ob tug me muam lawm. Yuav lub tsho thiab tsis. Yuav lawm ne. Ne ne ne. Nws yuav xwb mas. Mej tau cov phooj ywg nyav ntxiv hos. Tsuas mas.